Хьа из бар, хьача ба хьал из бар. Цун эгӀа бар кор ба, зимний кор. Цун эгӀа бар шпанк ба. Цун эгӀа я кустик жи, чёрный смородина я. Из боярышник, из амярыш, из айва я. В огороде у Субар Махлоевой не увидишь тропических фруктов, но можно попробовать всё, что растёт на плодородной почве. Ягоды и фрукты, овощи и даже растения с целебными свойствами. В свои 78 пенсионерка сама ухаживает за всем этим хозяйством. Покупных продуктов у неё нет, всё своё, с огорода. Благодаря таким хозяйкам контролируются и цены на рынке. 50 лет Ӏаьдал беш йоаллаш я. Со укхаза 70-м году укхаза яхийна со. Цу хана денз хьахьегий дакъикъа. Хьавеначоа дӀаяле, тхоаш диа, хьачувеначоа яа оттае, саӀан яле. Къа чӀоагӀа хьег бакъдар дийцача, бакъ ма дий из. Укхаза Ӏаш со йоагӀаш, цӀагӀа Ӏохайнача дийнахьа со ца могаш хул. Иззал чам болаш хьабеш ба-кх бох, укх массайтта шера. Картофель нескольких сортов, тыква, помидоры, огурцы, кукуруза, чеснок, лук, перец, петрушка, укроп и фасоль. В импровизированном ангаре хранится лишь часть урожая, который она успела собрать. Кхы хьабаккха безаш болаш ба. Е цӀенбаьр ба. Второй сорт картофель я. Уж хьачуш ба. Массайтта тайпа йола да яхаш бахаш, ер зӀамига, ер кӀезига йоккха, ер геттара йоккха йола. Ераш йоккха, укхаза латтараш. Еррига вай бешар я-кх? Вай бешар я. Ераш вай бешар я. Уж хохаш вай бешар ба. На поливку, обрезку деревьев, предпосевное возделывание земли — на всё уходил целый день, пока сын не установил систему капельного полива. Сэкономленное время Субур тратит на приготовление компота из яблок. Их тоже несколько сортов: абрикосов, черешни, груши и винограда. В погребе у Субур есть и варенье из сливы, малины и чёрной смородины. В огороде легко можно заблудиться среди кустарников смородины, крыжовника, ежевики и облепихи. Вот растёт калина, она полезна для сердца, боярышник, кизил, мушмула, грецкий орех и фундук. Ер да боярышник, хьона ар йина дӀайийгӀа яр из. Вайна ма гӀирингаш оал цох. Нани, бераш харца ма лелий аьнна, нитташ баха укхаза, бай? Бераш укхаза Ӏаш далац са дар мара. Ингуши издревле славились трепетным отношением к земледелию. Многие участники переняли интерес и любовь к садоводчеству от своих родителей. Вот и Субур Махлоева свой огород возделывает уже 50 лет. О конкурсе «Лучшее подсобное хозяйство», инициированном главой республики, Субур узнала случайно. Принять участие в прошлом году не успела, в этом намерена попытать удачу. Сохка иштта дисар из, укх шера иштта валла хьадагадонзар, йиш ца могаш йолаш, тӀаккха цхьацца унахой таьзаташ декъал йолаш. Дисар сохка. Укх шера юха до четвёртого продлить даьд ер, тӀаккха со ладувгӀаш яр, ламаз даьнна, цӀа хайна яр, цул хьажа доацаш. Ислам кӀера чу веш, до четвёртого продлить даьд, фу гӀолла хьажал хьайца кӀера. Телефон а техача, аьлар, иштта хьажа ӀобоагӀаргба шоана, аьлар цо, аз аьннад аьнна. ХӀанз иштта дӀадоладелар-кх. Экспертами при определении итогов конкурса будут учитываться такие критерии, как разнообразие выращиваемых культур, условия и ухоженность приусадебных участков. Цель проведения конкурса — повышение интереса населения к сельскому хозяйству. Адам Мережков, Ахмед Горбаков, Новости 24.